kebetulan aku punya water slime. Mari kita tutor. Untuk bahannya satu clay, sabun, dan air. Kita buka dulu seperti biasa untuk claynya dan kita tipiskan. Setelah itu kita masukkan air 4 sendok makan. Lalu kita aduk ya. Dan ini aduknya seperti biasa agak lama sampai claynya mencair dan aku kasih lagi air setengah sendok. Kemudian masukkan sabunnya segini ya kurang lebih, lalu kita aduk-aduk sampai menggumpal. Gumpalnya masih ada lengket-lengket gak apa-apa ya, karena memang water slime itu butuh banyak air. Lalu kita masukkan ke dalam wadah dan tunggu 2 hari. Kebetulan aku punya yang udah jadi bawahnya itu mencair dan ini yang akan menjadi water slime. Kita pisahkan dulu ya. Nah ini dia. Pindahkan ke wadah yang lebih kecil, lalu kalian kasih sabun 1 tetes dan diaduk-aduk. Nah setelah diaduk-aduk ini udah bisa kita mainkan menjadi water slime. Yang mau beli clay di keranjang kuning ya.